Mae yna wahaniaethau ideolegol, dwi'n credu, rhyngddo ni a rhai o'r pleidiau eraill. Enghraifft, ni'n barod i weld y sector breifat yn chwarae rhan yn ein gwasanaethau cyhoeddus, mor belled ein bod yn derbyn gwerth arian i'r trythdalwr, fod y gwasanaeth yn effeithiol ac o safon da. I ni'n credu fod yna rôl gan y sector breifat yn y sector cyhoeddus. Y problem yw, dwi'n credu bod rhai o'r pleidiau gwleidyddol eraill yn gweld y sector gyhoeddus yn dda, a'r sector breifat yn ddrwg, ond dyw hynna ddim yn reality, a felly dyna pam dwi'n credu bod yn bwysig bod ni yn gweld y sector breifat yn chwarae rhyw fath o rôl yn ein gwasanaethau cyhoeddus. Y gwahaniaeth sylweddol arall hefyd, dwi'n credu, yw ein bod ni fel cydwadwyr yn y cynulliad yn credu mewn datganoli gymaint o bŵer ac sydd yn bosib i'r unigolyn ac i'n cymunedau ni, a dwi ddim yn siŵr fod rhai o'r pleidiau eraill yn credu hynny.